næsta leik en svona þín fyrstu viðbrögð þennan leik. Gott að vera komin í gang, mótið byrjað, frumsýningaskrekkurinn farinn og auðvitað ekki sáttur úrslitin þegar maður tapar en við getum alveg bara í brestina og náði í stig. Ég fannst nú ekkert mikið klikki í þessum leik, við kannski sköpum ekki svona færir með hvað við vorum mikið með boltan, alveg eins og ég hefði viljað, það vantaði svona gæði í síðustu sendingu fyrirgjöf inn í teginn til þess að skapa færi, við létum lítið reyna markmanninn og smá taktist svona vitlaust hjá okkur þegar þeir skora markið en svoleiðis koma mörkið. Sem við komum núna réttur í mót? Bara prýðilega út, svona þeir þurfa náttúrulega, þetta er fyrsti alvöru leikur þeirra með okkur og þurfa náttúrulega aðeins að sjá hvað er í gangi og við að spila á þá, þannig að ég vona bara að þeir verið betri. Það er vantalega fullt að jákvæðan hlutum sem þú tekur út þegar þú þurft að geta allt og svart sýtt með þetta? Nei, ég tek helling af fínum hlutum, við spilum boltanum á löngu köflum vel, ég vilja kannski sjá okkur vera beinskiptari, en geta svona fyrsta kortari kannski vanda sendingarnar betur, við erum kannski setja fullmikið upp í hausinn og Kára og Ármanni Smára en það var ekki ætlunin, það var ætlunin að spila fyrir fram að þá en ég meina leikmenn voru að reyna og þetta var bara herslu munur í aðra hver áttina og hann var skaga megin í dag. Þeir voru tölulega sterkari aðalinn í fyrirháleik, hvað var þetta gerast þann tíð sem síðarháleik? Það gerist nú ekki mikið annað en það þeir nýttu sér smá glufu í vörninni hjá okkur og þetta var þannig leikur að hann var jafn og manni fannst það svona einhvern veginn á lyktina á honum að hann myndi enda á einu mörki og annað hvern veginn.